E groussen Deel vu menger Aarbecht besteet dodran, d'Massintentioune vun de Leit unzehuelen. Dës kënne perséinlech hei am Parbüro bestallt ginn, se kënnen awer och iwwer Telefon oder, wéi et haut och vill ass, iwwer E-Mail bestallt ginn. Eng wichteg Aufgab vum Sekretariat ass dann och, den Agenda ze féiere vun deene verschiddene Paren. Mir hunn hei am Parverband 9 Paren, wouvun dann och all Par seng Kiermessen huet, seng kleng Kiermesse feiert an dann och Prëssessiounen huet. Fir den Leit aus dem Parverband d'Informatiounen iwwert d'Massen a weider Manifestatiounen zoukommen ze loossen, gëtt dann och hei am Parbüro de Parbréif zesummegestallt. An dësem Parbréif fannen d'Leit d'Massen vun den vun de Wochemassen an d'Sonndesmassen, wou se sënn, an dann och d'Massintentiounen. Weider fannen se op dësem Parbréif Concerten an soss Manifestatiounen, déi hei am Parverband stattfannen. Well haut jo awer net nëmmen um Pabeier alles gemaach gëtt, hu mer natierlech och en Internetsite, dien regelméisseg à jour gesat gëtt. Nodeem dat de Parbréif eraus ass, ginn ech dann och meng Sonndesmassen an eng Datebank an, vu wou aus d'Lëtzebuerger Wort d'Informatiounen hëlt, fir samsdes d'Massen ze publizéieren. Des Weideren ginn se um Internetsite vun der kathoulescher Kierch publizéiert. Fir dat déi ganz Organisatioun vum Parverband richteg leeft, muss natierlech och ëmmer e regelméissege Kontakt mat der Pastoralequipe bestoen, an dëse fonctionnéiert haaptsächlech hei am Parverband iwwert eis Parassistentin. Am Parsekretariat leien och d'Regëstere vun deene verschidde Paren, dat heescht d'Regëster vun den Dafen, vun de Kommiounen, vun de Firmungen, vun den Hochzäiten an dann och vun deene Leit, déi verstuerwe sënn. Dës mussen dann och hei ausgefëllt ginn an à jour gesat ginn an da ginn dann och déi verschidde Paren informéiert, wann Jugendlech hei d'Firmung gemaach hunn oder wann Leit hei am Parverband bestuet gi sënn.